Sisimiut TV-ata aallakaatitsisarfianiit immiuteriikkami aallakaatitsinissamut isiginnaarluarina, isiginnaarluarisi. Unnuk manna maani pulaartoqarlunga aallakaatitsissaagut, tassalu Taseralimmi pisortanngoqqammersoq Heini Nielsen Lange ilisaritillugu assigiinngitsunik paasisassarsiorfigissavarput. Heini, tamassa. Taseralimmi pisortanngoqqammerputit, pilluarit. Qujanaq. Oqariatsiarpunga tassa ilisaritinniaritsigit, taanna aallarniutigilaartigu, Heini kinaana? Ja, uanga Heini Nielsen Langemik ateqarpunga. Ueqarpunga Aqqa Lange. Maani Sisimiuni peroriartorpunga, pingasunik meeraqarpugut. Angajulleq 17-inik ukioqalissaaq ukioq manna. Akulleq anden klassinngorumaarpoq ukioq manna. Aammalu nukarleq sisammiissaaq. Peroriartorpunga Sisimiuni, piffissap ilaanni, piffiit ilaanniittarnikuuvunga ilinniarnikkut aammalu immaqa Nuummi Qaqortumilu najugaqarnikuullunga. Qanoq utoqqaatigivit, utoqqaanngikkaluarputit? Ukioq manna 35-liissaanga. Tassalu maannakkut Taseralimmi pisortanngoqqammerputit, kisianni sulisooreerlutit, taavalu Taseraliup ingerlaasiat taanna nalunngilluareerlugu. Taava ilinniagaqarnikkut aamma taasaqatsiariaravit, qanoruna tunuliaqutaqarpit tassuunakkut? Tassa Café Taseralimmi aallarteqqaarnikuuvunga inuusuttuaraallunga. Taamanikkut Café Taseralik ingerlasoq. Tassa saqinerit cafémi pisiniartitsinerit, nerisassiornerit taanna suliffigeqqaarnikuuara. Tassa ilinniarnikka taakkua aallartinnginneranni. Tassanngaanniit suliffigereernerani ilinniarnerit aallartipput. Taamanikkut serviceøkonomitut turistilerineq ingerlatilerpara. Una niunermi ilinniarfimmi HHX-iugallarmat taanna naammassereernerani ingerlariaqqiffiginikuuara. Tassa oqatsiareernittut Nuummi Qaqortumilu ilinniarnerit taakku ingerlassimavutit? Qaqortumi. Taakkua ingerlappakka. Massakkut kingullermik pisortanngunnginninni tassa suliffigileqqinneraninngaanniit taava sulerisuunerunikuuit? Tassa ukioq 2022-mi aallarteqqaarpunga ukua atorfik eqqarsaatigalugu ilinniareerlunga taanna alloriaqqereerninni taanna aallartiffigivara cafémi barselsvikaritut. Tassa caféchefitut ingerlagallarpunga siullertut, tassanngaanniit ingerlarujoorninni misilittakkat illorsuit iluanni misilittaangaatsiarpunga ilaatigut caféchefitut atorfeqareeriarlunga aamma aaqqissuussinermi ingerlatsisutut aamma misilittagaqarfigivara. Taassumalu kingunerani aamma pisortaagallartutut qaammatit pingasut missiliorlugit suliffigalugu. Tassa assigiinngitsut aqqusaarsimariarakkit taamaalillutit 22-minngaanniit taakaniileqqinninninngaanniit qanoq suleriuseqartoqartoq, qanoq ingerlaaseqartoqartoq taamaalillugu pulaffigilluarsimavat ulloq manna tikillugu? Ilaana. Tassa illorsuup ingerlanerani misilitassat aammalu ukua sulinerup iluani aqqusaagassat sorpassuit aqqusaarnikuuakka. Soorunami aaqqissuussinermut tunngasut isiginnaartitsisunut attaveqaateqarnerit, cafép iluani ingerlariutsit, ukua aamma saaffiginninnerit toqqaannaq pisiniartunut aammalu ukua mailitigut, telefonitigut saaffiginnissutsit tamarmik taakkua assut misilittagaqarfigillualerpakka. Sulinera tamaat isigissagaanni pulaffigingaatsiarnikuuakka periutsit. Taseralik illorujussuuvoq, aamma nalunngilara ataasiinnaanngitsumik soorunami sulisoqarpoq, soorlu pisortaqarpoq. Assigiinngitsunut aaqqissuussinermut suliaqartartunik sulisoqartarpoq, café eqqartoriikkat sulisoqarpoq, filmertitsisartoqarpoq, pedeleqarpoq soorlu tamakku. Ullumikkummi qanoq sulisoqarnikkut inissisimava? Maannamut tassa siulersuisut siullermik. Tassa taakkua sullissisorivakka, ukua saaffigiuarpakka aamma taakkuupput ilusilersueqataasut aammalu uagut qanimut suleqatigisakka. Taakkunanngaanniillu aamma suliakkerneqarnerit aammalu suleqatiginninnerit ingerlasarput. Ukioq manna allannguuteqartoqarnikuuvoq tassa Café Taseralik matunikuuvoq. Taava taamaalilluni Kuunnguaq Café taakkua attartortussanngornikuupput. Uku cafémi sulisimasut tassa maannamut ataaseq marlunnguit uku ikiortigivagut piffissaq kingulleq aaqqissuussatigut ataqatigiissaarnissaat nalimmassarlugit. Taassumalu iluaniipput pedeli aammalu teknikerimi ikiorti. Maannamullu pilersaarutit malillugit atorfinitsitsinissaq aamma ingerlarujoorpoq. Cafémut tunngasoq tikitsiariarakku tassa café matunikuusoq taanna nalunaarutiginikuuarsi, kisianni allanik ingerlatsisoqalerumaartoq taanna aamma nalunaarutiginikuuarsi, massakkut taatsiariarakku kuunnguaq taanna ingerlatsisuulissasoq. Eqqartornerulaarsinnaavit kikkunuku taakku? Ilaana. Tassa taakku Kuunnguaq Cafékkut piginnittaa maaniippoq Sisimiuni. Tassa una januaari aallarnerfigalugu attartortussanngornikuupput, isumaqatigiissuseqarfigivagut igaffiup ingerlanissaa akisussaaffik tigummissagaat. Taakkuuppullu qaaqqusinermi ataatsimiittoqarnerani aammalu nerisassiat ingerlatinnissaat isumaqatigiissuseqarfiginikuuagut. Kuunnguaq Cafékkut ilaatigut Qaqortumi aamma Nuummi neriniartarfimmi peqarput. Uanilu Sisimiuniittussaanera allaanerussutigissavaa Taseraliup ingerlanerani qaaqqusiffittut aammalu nerisitsinikkut aammalu ataatsimiitsinerit ukualu soorlu borgmedet taasagaanni aamma taakkua nerisassaqarniarnikkut ingerlatitsiumaarput. Taava taanna qaqugu ingerlalissanersoq soorunami aamma pilersaarusioqqaagassagami, ila oqaatiginikuuarsi ukiut nutaat ingerlalereerpat taakkua taakaniilerumaartut, massakkut pilersaarutit qanoq sumiippat? Maannamuugallaq utaqqiinnarpaat atortussat nutarternissaannut tikinnissaat, taakkulu tikereeriarpata ilusilersorlugulu ikkussuunneqarlutillu aammalu nutarterinerit peqqaassapput. Naatsorsuutigivaa februaarip ingerlanerani. Itinerusumilli namminneq nalunaarumaarpoq qaqugu ammaanersiorumaarnerlutik. Ilimagisinnaavara immaqa februaari naanngitsoq Kuunnguaq caféqalerumaartoq Taseralik. Tassa taanna maannamut pilersaarutaat taamaappoq, februaarip naanngitsiarnerani ullulerallarpaat pissutsit ukua cafép nutarternerani illup iluani, tassa igaffiup iluani iluarsartuussassat piareeriarpata allanngortoqanngippallu innuttaasunit orninneqartaleriaannanngorumaarpoq. Una uterfigilaanngualaarusuppara taatsiarikkat Café Taseraliup nammineq ingerlakkunnaaraa, sooruna taamatut aalajangertoqartariaqarsimasoq? Tassa imaappoq una Café Taseralik siullertut ammaqqammertsiarneraniilli ingerlanneqarpoq, tassa Taseraliup ingerlataralugu. Ilaatigut immaqa oqaaseq atoraanni oqitsuinnaanngilaq, ukua qulequttat eqqarsaatigalugit ataatsimiinnerit, nerisitsinerit qaaqqusiffittut atornerani. Taava sulisutigut aamma nalimmassarnerit sulisut amerlanerusariaqarput, aammalu ullut tamaasa ammasarnissaannut taakkua nipilersoqataasorpassuupput. Taamaallutik ukiut taakku ingerlanerani immaqa sulisutigut kipusuulaarnerit allatigullu unamminartoqartarsimapput, tassa ukiut taakku kingumut eqqarsaatigigaanni. Taakkua ilaatigut iluarsiiffiginiarlugit siulersuisuniit aammalu uanga siulersuisullu suleqatigiilluta taanna anguniarsimavarput taamaalluta piviusunngortillugu. Siulerisarsimasatit pisortaasarsimasut aamma TV-mut sammisarnerini taanna eqqartortarsimavaat café mikivallaartutut, imaluunniit igaffia mikivallaartutut taasaramikku, taavalu arlaatigut immaqa iliuuseqarfigisariaqartoq igaffiaraannguugamimi ilaa. Jaa. Taavalu aamma qaaqqusiffittut atorneqartarluni nerisitsivittut ilaa inuppassuit isersimallutik. Taama mikitigisunnguaq tulluarpallaarunannginnami massakkut taava tassa oqariaravit siulersuisut taanna arlaatigut eqqarsaatersorfigigaat qanoq tassami igaffeqarnikkut aaqqiisoqarnissaa sumummi taava killippa? Tassa maannamut taanna eqqaariikkattut igaffiup iluani ilaatigut milluaasut taakkua iluarsaaffigineqassapput, igaffik angisuutut ukua milluaasoq tamakkiisumik ingerlasinnaanissaa anguniarlugu. Taassuma ilagivaa allanngortiterinerit, tassa isikkumisut massakkut isikkoqarnavianngilaq naammassinerani. Pilersaarutaat ima siunertaqarput. Atortuutaat iggavimmi maskiinat aammalu soorlu tuniniaanermi atortorissaarutit tassa nutaaliaanerusut atorlugit ammarumaarmata taanna naatsorsuutigineqarumaarpoq. Taamaalluni igaffik mikigaluarpoq, aap, kisianni nalimmassarsinnaavoq qaqugukkut aammalu kikkut atuisuuppat, tassami ukua sullissinissamut tunngatillugu atortorissaarutit nutarsarnerani nalimmassariartorneq taanna naatsorsuutigineqarpoq. Taseralik kulturip illorsuarivaa, kisianni aamma nalunngilarput allarpassuartigut atorneqartarput ataatsimeersuarnerni, taarikkattut qaaqqusinerni nerisitsivittut, ila sorpassuunikuupput ila pileqqaarmalli atuuffigisartagai. Illit maannakkut pisortanngorninniit qanoq takorluugaqarpit Taseralik sutigut qanorlu atorneqartarumaartoq? Tassa siullertut taanna initungaatsiarnikuuvoq cafép ingerlanneqarnera, tassa sulisutigut aammalu ukua immaqa akitigut nerisassat inniminnertarneri una ulluinnarni ingerlaavarneranut nipilersoqataangaatsiarnikuupput. Ukualu suliassarisatta ilarisaat pingaaruteqartut tassa kulturikkut aaqqissuussat aammalu inuiaqatigiinnut tulluussakkatut immaqa angisuutut, ila ukua inuiattut ullorsiornerit imaluunniit, ja, isiginnaartitsinerit, saqqummersitsinerit, taakkua itinerusumik ukkatarinissaat uanga naatsorsuutikutsoorpara una pisortanngorninni ingerlariaqqiffissatut. Ukiup kaajallannerani pisartut assigiinngitsut aalajangersimakannersut ila tappikani pisarput, assersuutigiinnarutsigu januaari aallartisimalereersoq Mitaarfik, ila massakkut piginnaanillu qaangiuteqartalerpoq, taanna massakkut immiussinitta ullup siuliani ingerlanneqaqqammerpoq. Taavalu aamma inuiattut ullorsiorneq taarikkat tamakku, taavalu scene ammasoq, tassa kikkulluunniit scenemut qaqillutik nipilersorlutik erinarsorlutilluunniit taakkua ingerlassinnaavaat qaammatit tamaasa. Ila suut aalajangersimasut taasinnaasut arlaqarunaraluaqaat saqqummersitsisarnerit. Illit takorluugaqarpit aamma allaanerusumik iliuuseqarfigineqarsinnaasoq, imaluunniit iliuuseqarfigineqarsinnaasut pisartut nutaanik ilallugit? Tassa maannamut taakkua eqqaareerusunnarpoq biografi, tassa filmertitsinerit nalinginnaasumik ingerlajumaarput. Aammalu apeqqutaallutik filmit taakkua suunersut nutaat nalimmassarlugit qaqugukkut takutinneqartarumaarnersut. Taanna pilersaarutittut ingerlajumaarpoq. Taannalu ingerlariusitta ilagivaat aamma saqqummersitsinerit. Taakkua aamma pisarnittut ingerlassapput, ingerlajuassapput. Ukuali eqqaareerikkattut ukkatareerusuppakka uanga kulturikkut nerisassaappata, kulturimik piorsarsimassuseq imaluunniit uku aaqqissuussat siammasinnerusut aammalu immaqa mittarfissuartaareernerup kingorna periarfissaq ammareernerani aaqqissuussat annertunerusut aaqqissuuttalernissaa takorlooruminartittorujussuuara. Taava massakkut tassa innuttaasut aamma atuisarnerat taanna soorunami qivianngitsoorsinnaanngilarput, tamakku aaqqissuuttakkat taagutsiariikkagut pigaangata nuannarineqaraangatalu inuppassuit takkuttarput ilaanni ulikkaaviusartarlugu ila. Massakkut aamma oqaatigisaa soorlu kulturikkut aaqqissuussarnissanut akkununnga ukkatarinnikkusullutik. Tassuunatigut uagut innuttaasut aamma qanoq akuuniarsinnaavugut taamatut kulturikkut pisartut assigiinngitsut sammineqarluartassappata illorsuarmi? Tassa taanna oqaaseq kulturi, tassa sorpassuarnik imaqarsinnaavoq. Maani illoqarfitsinni assersuutigiinnarlugu piginnaasatit takutikkit Qeqqata Kommuniata aaqqissugaani. Tassani ilaatigut unammeqataavoq assassornikkut suliarisimasanik takutillugit. Assersuutigilaarpara pissutigalugu ullutsinni kulturimut tunngatillugu assassornikkuusinnaavoq namminerlu soqutigisamik kulturip iluani takutinnerusariaqarigut uanga isumaqarpunga malillugu inuiaqatigiit ilutsinni aammalu immaqa avataani taakkua ersersiniarneqarsinnaapput aaqqissuussinikkut. Assersuutigalugu immaqa nipilersorneq nuannaralugu aallukkusullugu tassani suleqatigineqarsinnaasarput ammaffigisarpaat Serravik, nipilersornermut ilinniarfik. Aammalu eqqaani affarlerivaa atuakkanik atorniartarfik. Uku atuakkanik saqqummersitsinerit, atuakkiortunik ilisarititsinerit. Aammalu uku ullutsinni assut nuersaaneq, assersuutigiinnarlugu. Taanna nuannarineqartorujussuuvoq aammalu piffissami uku nuannarineqarluartutut taaneqarsinnaasut naammassisaqarunik takutissulaarlugu. Kisianni taanna naqqanerpiaq immaqa pikkorissaqataaneq imaluunniit filmiliornikkuusinnaavoq. Tassa kulturi taanna oqaaseq toqqaannaq sammiveqannginnami. Taamaattumik siammasittorujussuusinnaavoq uku assersuutaannaapput. Nipilersornermi Ilinniarfik Serravik atuakkanillu atorniartarfik illorsuaqatigilernikuugassigit, tassa taakkua ajornatigut nutaartaallutik ila kulturip illorsuanut Taseralimut atalernikuupput. Taamatut massakkut inissisimasoqalernikuunera Taseraliup ulluinnarni ingerlanerani qanoq ilissi maluginikuuisiuk? Ammaqqaarneraniilli assut malunnarpoq ukua elevatoreqarneranut qummut atuakkanik atorniartarfiliarniarunik imaluunniit nipilersoriartunut ukua ajornaquteqannginnerusumik qummukarfeqarpoq, tassa elevatoreqarpoq. Taannalu aamma maluginiarparput ulluinnarni aaqqissuussaqarutta weekendini imaluunniit akunnerup naanerani isaasoqartarnera isaasoqarluarnerusarpoq aammalu ilaatigut nipilersortoqartillugu qaqugukkut sungiusartoqarpa tusaasinnaasarpugut, naak immaqa ajoqutiginngikkaluarlutigit susoqarnera malunnartarpoq. Taassumalu ilagivaat Nipilersornermut Ilinniarfiup taanna open scene ingerlattagaa aamma taakkununnga atortutigut assartuiunnaarnerit imalu oqinnerusumik aaqqissuussat qanimut suleqatigiinnikkut ingerlanneqartalernikuupput. Aammalu eqqaarusuppara aasamut uku pilersaarutinut ilaavoq takornarissatigut aaqqissuussinerit Serravik peqatigalugu saqqummiinerit, oqalugiarnerit, nipilersornerillu ingerlanneqarumaarmata. Taamaalluni illorsuaqatigiinnerput ajunngitsortaqartorujussuuvoq. Hini Nielsen Lange, qularnanngitsumik assigiinngitsunik aamma eqqartugassaqarsinnaagaluaqaatit, uani ilisaritinneruniaratsigit, naggataata tungaatigut illit nammineq arlaatigut innuttaasunut kaammattuuteqarusussinnaavit maannakkut pisortaaffigilikkat eqqarsaatigalugu? Tassa uanga immaqa nammineq inuttut taanna maannamut killiffiga eqqarsaatigalugu. Imminut upperinanga, tatiginanga pinikuuvunga assut, soorlu immaqa saperpara, immaqaluunniit arlaatigut misigissutsit takkussuuttarnikuupput, periarfissat takkuppata aporfeqarlunga arlaatigut. Kisiannili taanna imminut upperiuartillunga uteriikkaluttuinnarlunga paasiartulerpara, sapinngilara aamma innuttaasunut paasitikkusunnarpoq. Sunaluunniit piginnaasaq, sunaluunniit pikkoriffigigaanni uteriilluni aammalu immaqa pitsanngortikkiartorusaarlugu taanna anguneqarsinnaasarpoq, apeqqutaanani sunarpiaasoq. Taanna torragisorujussuuara oqariartuut. Hini Nielsen Lange, qujanaq maanga pulaaravit, neriuppugut piffissaq alla aamma takoqqikkumaarlutit. Uangalu qujavunga. Aallakaatitini tamaanga naasinnaanngorparput, maani studiami immiussaqarsimagaangatta lokalimi aallakaatitinitsinni aallakaatittarpagut, kisianni aamma YouTubemut tamakkua ilineqartarput, tassanilu takuneqarsinnaajuaannarput. Qujanaq isiginnaaravit.